Chine chawa chipinga chine la kwa choma
program ezizongona ngachikuwa chinjinyana chine na ndilo ko chimbidza apa changatita chichimponoza no champonoza kutusana zve tenda mushumo mukeguru wachimura zvawo haleluya kuda mushumo uyu kuchimura ngambere rikowana ruimbo verse ntihi ndohumbera ravana bhakolanga verse ntihi abhizo ribo munyaizo yavaonena munyaizo yavaonena avavo gondo avavo right ndohumbera verse ntihi ora manzo bhakolanga Lima cheroni vatu vote ari rabe kotsa murena wa Jesu Kristo rokuvangana pano dunia vone mudzimu rotambiwa ngavona richitenda mukumakuma zvauriri hazvidiva zvoriri kotomaula mushumo wevarividzira vona kavarumene muye muketo jene karine uri zvote zvine rashuma rishume ripasi yavona muna wavothe Jehovha ramanda othe rine riazvidiva zvori dhuva mutsiloto urari ngarine vane vazvo hauna zvine rangazviita riahumbera tuse unobva kavo nemudzimu ende riatenda zvauri vone varirangapanda zvote zvidhonari mushumo koyu mune wavothe Jehovha ramanda othe unenga ngombe ruzasvidzo vaisara zvihuru pedzi anga rutendo rwevone varifundedzwa rwonende zvauri angava muthu na uraramahani lemwe la madhuva zvitoto urari ngazvenezvo murenda riapfa richikwatisenga mumudzimbiruni dzashu kavari range zvino richitoma uye svika mushumo uchipera dzinena muchidzi waJesu Kristo amen ngorikuwa chipidai chichopfukawo dova rikuwana ruimbo number 9 dova rikuwana ruimbo number 9 raumbera vo madzinge vadange nopanda harutendo rusaneti vane vayena muhu madzimukatao rutendo rusaneti usina ovurwa rusachuidzi komboni zapanoshamoni rusatisi dzimbirero musero chitupya
Ndi khondoa futhi nda lumelisa vhathu vhoṱhe nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena wa Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndo ḓo ṱanganedza vhathu vhoṱhe vhane vha vha hone hafhanoni ri kerekeni ya Church of Christ, kereke ye mukegulu wa tshi dzhena khayo. Ubva tshiwo tshinoni vha tshi pfa vhakereke vha vha khou ḓa, zwa zwino ndi khori ri khou vha ṱanganedza ri henefha kerekeni yawe ya Church of Christ. Ri khou dovha futhi ra ṱanganedza mashaka na dzikhonani vha bvaho kule na tsini, kha vha pfe vho ṱanganedziwa nga maanḓa. Ri dovha futhi ri ṱanganedze vhana vha mufu na mashaka a ri tsinisa nga maanḓa, ri khou vha ṱanganedza. Ri dovha futhi ri na vhathu vhane vha vha vhafunzi vho no bva fhethu ho fhambananaho. Vhaṅwe ndi vhafunzi vha fhano, vhaṅwe ndi vhafunzi vho bvaho kha dziṅwe kereke. Ri khou vha ṱanganedza kha mushumo hoyu. Ri na dzangano la African National Congress line na ḽo ri khou ḓi ḽi vhona, vha tshi khou ḓi vhonadza ngei muṱani, miraḓo miṅwe ya hone i hone henefha. Ri khou vha ṱanganedza kha vha vhofholowe nga maanḓa musi vha hafha. Ri na tshiimiswa tsha tshitshavha tsha civic kana ndi ri tsha SANCO. Ri khou vha ṱanganedza nga maanḓa, ro i vhona tshumisano yo yaho nga u fhambanana navho. Kha ndi ri nga u tou pfukifhadza ndi ri muthu muṅwe na muṅwe ane a vha hone hafha kha pfe o ṱanganedziwa. Arali hu na zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa, kha vha ri kwame sa muṱa, ri ḓo vha ṋekedza hezwo zwithu. Arali vha khou nyaga u ḓi thusa, vhaṅwe vha ri nnḓu khulwane, vhaṅwe vha ri nnḓu ṱhukhu, hai dzi hone nga hafhaḽani murahu, vhathu vha ya vha thusalea henefhaḽa. Maḓi vha ri kwama, ri ya vha ṋekedza. Mutshimbidza mushumo ri khou vha livhuwa vha tshi khou tshimbidza mushumo hoyu. Ro livhuwa uri Mudzimu kavhe a tshi vha tonda, a tshi vha farisa. Ri khou pfukela kha tshipiḓa tshi tevhelaho, tshine ra ḓo humbela vese 2 fhedzi dza luimbo ro no luya nga lutendo lu sa neti. Vhafunzi vha lo ita uri vha rwanya vhunga a zwo itea hezwo zwithu, ngauralo ndi kale vho dzimba edzi zwithu vha tshi fhedziha ri khou kombela vese 2 dza nga lutendo lu sa neti. Arali hu na ane a nga thusa vhafunzi kha vha thuse fhano na fhaḽa, mara ro tou vha rwa muḽaini ha zwithu dina. Mudzimu kha ri tonde, kha ri bvumelane nalo, ri ḓo vha ri khou vha vhudza uri ri khou ya gai. Mudzimu kha ri farise. The tributes, kana life story, kai life story, riko judge pida chinoko da
na Vho Ramagwa. Hetshi tshipiḓa tshine tsha khou ḓa na Vho Ramagwa ndi Who I Am. Ndo amba uri program yo vhalwa nga tshikhuwa thi. Zwino Vho Ramagwa vha khou ḓa vha ḓa na tshipiḓa tsha uri Who I Am, Vho Rachel, ngoralo ngoralo. Kha ri dzhiele lolo luimbo vese mbili dza fhira vho dzo fhira nga lutendo lusa neti namba 9 lwo leka mabambiri ane vhathu vha vha naho henefho. Machironi. I am going to read Who Am I? It's our eulogy. The final testimony. The beginning, my roots. My story began in Kwanani Dutuni, where I was born to my beloved parents, Mr. J.F.K. Makidimisa and Mrs. A.M. Makidimisa. I held a special place in our home as the second born child. I was one of 6 children born to my mother, 4 sisters and a brother. Though my brother was called home at an early age, the bond between my siblings was the first community I ever knew. My parents were the soil in which I was planted. From them, I learned the values of hard work, faith, and family that guided me through every year of my life. The foundation, a lifelong scholar. My journey took route with the curiosity of a child at Maungane Primary School. Subsequently, my mind was molded in the classrooms of Chisaru Higher Primary School, followed by my teenage years at Chivase Secondary School. My calling to guide others led me to Venderland Teaching Institute, but my hunger for knowledge didn't stop there. I went to master my craft at a fashion school and eventually conquered the heights of higher education at UNISA, where I successfully attained 2 degrees. The vocation, the educator, and pioneer. I blossomed as a woman of the classroom. My lessons commenced in 1972 when I first started teaching at Hamakuba Higher Primary School. My life's work was written within the corridors of Hamakuba Higher Primary School, Bubukubu Secondary School, Ambazifere Primary School, Zingaya Primary School, Muradane Primary School. I poured my energy into the minds of the youth. I dedicated my life to the future of our children, serving across schools before my retirement at Muradane Primary School. I was more than a teacher. I was a pioneer of the school feeding scheme because I knew you cannot teach a hungry child. I leave a legacy of both knowledge and care. The hearts, activists, and community servants. I was a pillar for my people. As an activist and civic secretary, I organized our voices so we could be heard. I was the trusted hand of the IEC. I ensured our democracy remained strong. Whether it was in the boardroom or
on the street, I was a woman of action who served with integrity. The spirit, artist, athlete, and a servant of God. I was a woman of many colors, a fashion designer with a vision for beauty, a farmer with a love for the soil, an entrepreneur with a mind for growth. I was an athlete with a tireless spirit, a chorister and a choir conductor who led others in harmony. Above all, I was a child of the Church of Christ, baptized and raised in the faith, served the broken-hearted through the benevolence ministry, the Union, a life shared. In 1968, a new chapter of my life opened when I was united in marriage with my late husband, Mr. Atiporeri Solomon Suluza, Masiam Papuri. We pledged our lives to one another, building a foundation of shared dreams and enduring strength. Though he was called to rest before me, the love we built and the home we created remained the anchor for my life all the years that followed. The legacy, mother and matriarch. Finally, I was the root of a great tree. Though I brought 4 lives into this world, I carry the memory of my one late child, Chikwa Masia, to eternity. I am survived by 2 sisters and 3 children, Zritao, Uanda, and Unari. My life lives on through my 11 grandchildren and 5 great-grandchildren. I have fought the good fight, I have finished the race, and I have kept the faith. I am Azufari Ruth Magidimisa Masia. Number 9, verse 1 and 2 again. Let's do it. Representative of the church, Nkalago, Mayor, na chipezako ndomuvela kachipida cha funzo kana work of exhaustion chikuwa zinovafanisa kuivara zvone exhaustion nizakotoirwa zvone vone makaenda chikuwa vochifanira kuchiamba achiri tiviti vozvipati ndichikuwa zvinoatanganidza kupfuka nakana zvinoshanda moraro ndo wana ruimbo rajia rumwe ruimba nekoka mabhambiri ritusane-ngaro kavambudzo ri namba 2 haupi namba 2 imani vamurere ndo javesenti ukaravo katsiva rineya maiti mafupi acho chirepresentative vatu vaulwane zvinokezvo zvikanangana vanogoti vatu vaulwane vane makobharo imba vangatendangange zosvikanangana vamudzimukaritone kuruva mudzimu. Number 2, hariye mabambiri vare vavavudzwa na mabambiri tsini yavo kavavhure vasinawo mabambiri kava mumune varana zifonu dzirana app avavhure app achitagazoni namba 38 ka app aranza kukaka kavavhure app imani vamurena
Number 2. Imani la murena Mkalavari wadanga wasina maiki. Eruzezo ufika Amerika maiki shukuri kudi. Ndiabara shanga dzina la Yesu Kristo. Amen. Musiro kuvangana hapa ngachipinga heche chine chalemera ngorali musi mumwe ngari nevotuwa vera shuma navo chipinga chirafu hapa kerekeni hei zviari vava vukumi peziha nditsiko ya Mwari zvauri harichiri chote musiri pano shangoro riatu zvino hava voiterawo hapo roshuma navo chipinga chirafu hapa kerekeni hei vovava mutu ane ashuma na vamwe vomme kamishumo ya kereke vova vasaterezi kuva hone kerekeni chipinga chote zvimwe hapo ngandaho kuvangana pano kerekeni ngasvondaha hova kuchiva nemitangano yavomme hune vatangana na dzimwe dzichurch of Christ humwe petu navone vova vachivahone zvimwe hapo zvine ndavadhivela zvone vova vana muya waututuwedza kuitela uri vaturisanete kuitela uri rikwateka mushumo wa mudzimu musi vasachakona kudza pano kerekeni ngantani hawaruwa ngantani hakutumbu rova richiya richivadhalerani ngehayani richivaitela kambere musi rosvika navo vasakoni vova vachibvuwa evava vahone vadza vadzura narine sitting room raita tambero zvino utuwa havo ripa uchirikwama ngauri rotuwelwa nga mutu weavana muya wa ututuwedza weavana muya wa ushuma kamushumo wa kereke uri mushumo wa kereke kuchimbiri zvino rine vakereke rikolera navo ava vamuta votuchelwaho narine ripari rimuta mutihi navo ngauri hava votuwaho roshuma navo chipinga chirafu. Amen. Verse number 1 ya imani wa mrena. Zezri vachiko ima verse number 1 ya imani wa mrena. Vafunzi vo nechilinganedza roto vaipota uvanjelerangi ntata vane hangi yakakuzuno vane vase vatecheresa vadza vasvika justice ngora vana kuti vangavubvanga 3 vachikodza pa kuomberoka vatecheresa vachinga chiri chipupi vaite justice zimuka vachiritonda vachamba namuta narimwe rosalaha imani vamurena vesenti vone chilinganedza une vavahone avatakuwe vasirerenge nosiri zimukaritonde
ngauralo ngauralo. Imani ramurena nivere muketa Shiva malochi chisiwe masina Mchimiza mshumo ndi olibuwa kuwa chipinga hichi chine ndandachishimisa kuba ndipo tutuweza na kutaza bamuta ndipo lumelisa watu wote zina la Yesu Kristo, amen. Jatendo hapa na watu wanji baba upetwa kwamba nao na wafunzi na waranga panda mashambo rozwika wachikutanganizwa watu wote ndi olibuwa na urumelisa na muta wajaki wao na Musa Nchere muzimu kawe nabo nga chipinga ichi chilemerawo ndisange inaolumelisa na kereke varangapanda vayo vogadisi na timu yavo ndi olibuwa vashu musiro kuvangana hapa ndoti kusori na ndifana yofunza ngamini ndizvipiyo zvine ndakangova nazo hapa namusi ndichitotanganidza rutengo ndongotokumbura uri nandifuna kufunza ngamini ndakumbura uri ndikufuna kufunza nga uri uchiro kuzondanizva mudzivi oye mumbura mumbozitodza kandinga chipito uri kandi kufunza ngore uchiro uzondanizva mudzimu kashango ndine vatu vatodoranga chimwe na chimwe ufanana vomachero hezvi vone vachijia insurance kana vachijia insurance vava kuulengedza uri varange vomachero na ubelela na mtakalo na plani zao vachita plani kanji vakonengokontrolera zvomachero pezi chipinga chote yanzira humudza uri uchiro hasho avohozva ndani zvasho uchiro hasho avohozva ndani zvasho ndova ndichitoda uri haimapi azori achikoringa kavone namusi apa uri uchiro avohozva ndani zvavo chimwe hapo chine raruva rachiwana ndichori uchiro ndi upfupi ngamanda opimiwa pezi hezvi riko chira panoshangoni uchiro wakunoshanduka ngagonya haito na dzimwe nyimerevo dza uchiro dzimbodzida risonguvuyera zvinaverera ende imwe nyimere ine yadhaka uchiro risongovuya railaverera ndurufu bhibhiri iri kuzanga ngowa ine isashanduke yori machiro azvandani zvamudzimu ndiyene mune wauchiro ndiyene aita uri richire richiyapanda ndiyene akovusawo na shango nawo shango nekuchingava uchikobvera izvi naizvi rifanira kuzvidiwa zvokuti zori ndi mudzimu akovusawo shango nawo kamusi shango neuchikova navuvi wapambana nawo mara mudzimu kovusa chimwe chitu chinevone vafuna chihumbura izviri apa ndiyene adhivawo matomo asho namagumo asho ndiyene adhivawo matomo avone namagumo
vhone tshiṅwe tshifhinga vha nga si ḓivhe mathomo avho na magumo avho, tshiṅwe tshifhinga vha nga ḓivhi. Ḓuvha na ḓuvha ri tshila nga fhasi ha ndango na ndondolo ya mudzimu, u ḓivha uri vhutshilo hashu vhu zwanḓani zwa mudzimu. Zwi songo ri ofhisa, zwi funa u tou ri vhofholola, zwi funa u tou ri fha mulalo, zwi funa u tou ri fha lutendo, u ḓivha uri nṋe ndi tshi khou tshila ndi zwanḓani zwa mudzimu. Zwi ri humbudza uri a ri roṱhe, mudzimu u khou langa zwoṱhe. Na musi ro kuvhangana hafha nga mbilu vhuṱungu, dzimbilu dzo lemelwa nga maanḓa dza vha muṱa, ri tshi zwi ḓivha zwa uri u ṱutshela nga muthu ane ra mufuna a zwo ngo leluwa, kana ndi muṱuku kana ndi muhulwane kana ndi mualuwa. Na nga zwifhinga zwenezwi ipfhi ḽa mudzimu ḽi ṋea khuthadzo na ngoho. Bivhili ya ri funza zwa uri ni ḓo ḓivha mafhungo ngoho, mara mafhungo ngoho a ḓo ni vhofholola. Zwino ḽi dovha hafhu ḽa ri khuthadza musi ro lemelwa, ḽa dovha ra takulela nṱha, ra swika hune ṱhamusi ra vha na maanḓa. A ri koni u pfesesa zwoṱhe zwi bvelelaho kha matshilo ashu, fhedzi ri a ḓivha uri mudzimu ndi wa lufuno, mudzimu ndi wa vhuṱali, nahone u langa zwoṱhe. A thi ḓivhi zwa uri vhone vha vha zwi ḓivha na zwa uri u khou langa na muṱa wavho na vhone vhaṋe. Tshiṅwe tshifhinga vhone khamusi vha nga zwi swika hune vha ḓikhoḓa uri nṋe ndo vhuya nda aluwa nda swika hafha kha level heyi. A si zwone, vha hafho hune vhone vha vha hone nga mulandu wa uri mudzimu o funa uri vhone vha vhe henefho. Ende ndi zwone zwine vha funa u zwi dzhiela nṱha zwenezwo. Ndi honoyo mudzimu muthihi we a ri ṋea vhutshilo, ra dovha ra vha ene a linda vhutshilo hashu. Kha ri ḓo lavhelesa na zwino kha fhungo ḽa mudzimu ḽi ri mini. Musi ri tshi vhala kha Yobu 14 verse 5, ri pfa i tshi ri maḓuvha a vhutshilo ha muthu o dzula o vhalwa, na miṅwedzi ine a ḓo tshila iwe wo mu vhetshela mikano a nga si pfuke. Vhathu vhatsho a thi ḓivhi zwa uri vha khou i pfha nayo vese i ri vhutshilo hashu ho dzula ho vhewa. Zwi amba zwa uri hu funa uri ṱuṱuwedza u ḓiṱukufhadza, u ḓivha uri vhutshilo hanga a si nṋe ane nda khou ḓiraiva, ndi mudzimu. Arali vha tshi pfha i tshi ri maḓuvha o vhaliwa ende a huna no ḓo swika hune a pfhuka, zwi a funa u ṱuṱuwedza na vha muṱa uri zwi amba zwa uri maḓuvha o swika a mukegulu. Ende hezwi o swika a huna na muthu na muthihi ane a nga swika hune a zwi itulula hezwo zwithu, ngauri ndi mudzimu. Heḽi fhungo ndi fhungo ḽa ndeme. Hafha Yobu o vha i kha vhuṱungu vhuhulu a tshi amba ayo maipfhi na u xelelwa nga zwithu zwinzhi zwine vhone vha zwi ḓivha zwe Jobu a xelelwa ngazwo, zwine a thi khou ṱoḓa u amba ngazwo ṋamusi. O vha a khou humbula nga vhutshilo uri ho fhifhifhala hani na u konḓa haho. A thi ḓivhi zwa uri vhone vha tshi khou tshila vhono vha zwi vhona na zwa uri vhutshilo ho fhifhala. Fhedzi uri vhone vha zwi vhona na zwi vhonala nga kutshilele kwavho, uri vhone vha khou tshila vha tshi ḓivha uri vhutshilo ho fhifhala. Mara vhaṅwe vha tshi khou tshila vha humbula uri vhutshilo vhu tshe vhulapfu. Tshiṅwe tshifhinga na muthu a nga ḓi fhula a tshe muswa o rali, a humbula uri nṋe ndi kha ḓivha na vhutshilo vhunzhi. Nga kuhumbulele kwa shango zwo tou ralo, mara nga kuhumbulele kwa mudzimu a zwo ngo tou ralo. Nga Bivhili ri muṅwe na muṅwe o fhiwa maḓuvha awe o tshila. Ri funza uri mudzimu ndi mulangi wa vhutshilo, u langa uri vhutshilo vhu thoma lini ha guma lini. Ri guda hafhu uri vhutshilo ha muthu ho pimiwa, nga iṅwe nḓila ho limitiwa. A vha nga fhiri hune vhane vha khou fanela uri vha swika hone, a vha nga fhiri. Vha ḓo swika henefho hune mudzimu a khou ṱoḓa hone. Ho fhifhala nahone a huna ano ḓivha ḽa matshelo. Muthu a nga si kone u laphisa u fhira hune mudzimu a u tendela, ngauri vhutshilo vhu zwanḓani zwawe. Vese i ṱuṱuwedza roṱhe u ḓivha uri vhutshilo vhu zwanḓani zwa mudzimu, ende ri funa u ḓitika ngaye tshifhinga tshoṱhe na u mu fulufhela. Ra funa u amba naye tshifhinga tshoṱhe uri a ri fhe maanḓa nga tshifhinga tshenetshi. Ri tshi vhala kha Muhweleli 8 verse 8 iri a huna ane a kona u thivha muya u si bve, sa zwenezwo a huna ane a nga tinya lufu musi walo. Heḽi fhungo ḽi tshi khou bva ḽi funa u ṱuṱuwedza nṋe na vhone uri a huna uri vhone vha tinye lufu lwavho.
nga u ḓivha hezwo zwithu zwi nga ita uri vhone vha tshile vha na mulalo mbiluni yavho, vha tshile vha sina nyofho. Ende ndi zwone zwine ipfhi ḽa mudzimu ḽi ḓa kha riṋe ḽi khou ri sumbedza uri ri songo vha na nyofho, ri songo tshuwa. Arali vha nga lavhelesa u bva Genesis u swika nzumbululo, hayi maipfhi uri u songo ofha a dzula hone ngauri mudzimu wa tshi zwi ḓivha zwa uri vhathu vha dzula vha tshi ofha. Zwino na riṋe ri songo vha vhathu vhane ra ofha na lufu. Hei vhese ri a huna ane a kona u thivha muya u si bve sa zwenezwo, a huna ane a nga tinya lufu musi walo. Kha dzi Psalm 90 verse 12 iri mushe kha thabelo yawe uri ri funze u vhala maḓuvha ashu a si gathi. Zwi amba zwori mini? Zwi khou amba mini zwenezwo? Zwi khou amba uri muthu muṅwe na muṅwe a khou tshila fhano shangoni u funa u guda u vhala maḓuvha awe. A khou amba uri vhone vha guda u vhala 1 2 3. Vha gude uri vhutshilo havho ndi vhupfhufhi nga maanḓa, ende ngauri ndi vhupfhufhi vha funa u ḓivha zwori na vhone vha khou ya gai. Mbilu dzashu dzi vhe na ṱhalukanyo. Kha dzi Psalm 139 verse 16 ri vhala uri wo mbona ndi sathu vha na tshivhumbeo, maḓuvha anga oṱhe wa ntela zwi sathu thoma, o vha o no ḓiṅwalwa. Vha khou zwi pfa maipfhi, o vha o no ḓiṅwalwa. Zwi amba mini zwino kha riṋe? Na riṋe ri khou tshila zwino ri funa u ḓivha zwori maḓuvha ashu o no ḓiṅwalwa. Ende ndi tshiṅwe tshipiḓa tsha ndeme. Ri guda mini kha vhese edzi? Ri guda uri vhutshilo ha muthu vhu zwanḓani zwa mudzimu. Musi muthu a tshi bebwa o mbo ḓi ṋewa maḓuvha a vhutshilo hawe hoṱhe. U ḓivha na u tenda hezwi zwi vhofholola muthu kha nyofho dza lufu. Hafhu na Yesu Kristo a tshi ḓa fhano shangoni ri tshi vhala kha Vhahebheru hupfi o ḓa uri i vhofholola kha nyofho dza lufu. Zwino nṋe nda ndi khou ri kha vhone arali vhone vha kha ḓi vha na nyofho dza lufu, zwi amba zwori vha khou ḓivha hu na tshiṅwe tshithu tsho shothaho, vha khou ḓi shotha lutendo lwa u tenda kha Yesu Kristo. Ndi tshiṅwe tshipiḓa tsha ndeme. Hezwi zwi ita uri vhone vha ṱoḓe mudzimu, zwi ita uri vhone vha gude u takala naho vhe kha nyimele si yavhuḓi ya lufu. Ri dovha ra guda uri a hune ane a nga shavha lufu. Hetshi ndi tshipiḓa tsha ndeme tshine vhone vha funa u tshi humbula uri a vha nga lushavhi. Vhutshilo hashu vhu zwanḓani zwa mudzimu. Ri tshi vhala kha Yobo 12 verse 7 swika 10 iri edzo no vhudzisa dziphukha dzi ḓo ni funza, na zwinoni zwi ḓo ni vhudza, ambani na ḽifhasi ḽi ḓo ni laya, litshani khovhe dza lwanzheni dzini anetshele. Tshivhumbwa tshi sa ḓivhi uri tsho vhumbwa nga tshanḓa tsha muṋe washu ndi tshifhio. Ene u londola vhutshilo ha swika zwoṱhe. A vha ḓo pfa u londola vhutshilo ha swika zwoṱhe. Vhutshilo ha vhathu vhoṱhe vhu zwanḓani zwa mudzimu. Hei vhese i khou khwaṱhisa hezwo. Zwi amba mini zwezwi? Zwi amba uri vhone vha tshi lavhelesa muthu a re tsini navho vha funa vha khou guda nga ha mudzimu. Vhone vha tshi lavhelesa dzi thavha vha funa vha khou guda nga ha mudzimu. Vhone vha tshi lavhelesa tshiṋoni zwatsho tshetshi vha funa vha khou vhona mudzimu. Hepfhi hezwi zwoṱhe zwi a ri funza, zwi swika zwoṱhe zwi sumbedza vhuṱali na maanḓa a mudzimu. Tsiko inga mudededzi a funzaho nga ha mudzimu. Ri tshi vhala kha dzi Psalm 31 verse 15 iri zwine nda ṱangana nazo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe zwi langwa nga iwe. Ndamulele zwanḓani zwa maswina na zwanḓani zwa vhoṱhe. Izwi zwi amba mini malugana na mudzimu? Ndi ene a ita uri nṋe na vhone ri bebwe na u aluwa. Ndi ene a fara vhutshilo havho u bva tshe vha bebwe u swika zwino. U ḓivha na hezwi zwoṱhe zwi itisa uri vhone vha vhe na mulalo mbiluni yavho. U dovha a ḓivha na zwine vhone vha ḓo vha zwone. Zwo ralo zwo salaho kha muthu ndi u fulufhela khaye wa ḓiphina zwanḓani zwavho. Hezwi zwi ita uri vhone vha dzule vho takala nga u ḓivha uri vhutshilo havho vhu zwanḓani zwa mudzimu. A huna na tshithihi tshi no bvelela kha zwisikwa zwawe a sa zwi ḓivhi. Mudzimu u a zwi ḓivha nga ha mukegulu uri vha ḓo ṱuwa lini. Riṋe ri sa zwi ḓivhe. Kha vhane ndi vha fhe ndi vule hei vhese ine vhone vha funa u i dzhiela nṱha. Mateo 10 verse 29 ine ya ri kani ṱhongola mbili a dzi rengwi nga sente. Naho zwo ralo a huna na nthihi yadzo ine ya ḓo wela fhasi arali khotsi yanu a sa zwi funi. Zwino ini ha u fana mavhudzi ṱhorini dzaṋu mudzimu o dzula o a vhala zwenezwo ni songo ofha tshithu. Hu pani tshi fhira ṱhongola kule. Vhathu vhashu arali vha thetshelesa hei vhese zwavhuḓi i amba nga tshiṋoni tsha ṱhongola, tshiṋoni tshiṱukuṱuku. Ende hetshi tshiṋoni a tshi ḓuri pfi tshi tou rengwa nga sente nga tshifhinga hetshi tshe hei vhese ya ṅwaliwa ngatsho. Zwi amba zwori hapfi a huna na nthihi ya ṱhongola ine ya ḓo wela fhasi
arali mudzimu asafuni zviamba mini zvenezvo zviamba zori auna na thongolo na nthihi ine ya ḓo wela fhasi mudzimu ine ya ḓo fa mudzimu asazwiḓivhi no funa zviamba mini kha riṋe roṱhe zviamba uri vhone a vha nga fi arali mudzimu asafuni tiḓi zwi ri vhone vha vha zwiwanani zwenezwo ende naho khamusi ha lingedzwa nḓila dzoṱhe dza vhutshilo dza u vhulaha fhedzi arali mudzimu asafuni ndi khou amba arali vha tshi tenda kha mudzimu hoyo ane a vha nga maanḓa hoṱhe a konaho zwoṱhe a ḓivhaho zwoṱhe arali vha tshi ḓivha kha hoyo mudzimu vha ḓo zwi pfa zwavhuḓi zwo ri a hu na uri vhone vha fe mudzimu asafuni zwi amba zwo ri ndi nga eḓela khofhenda zwavhuḓi dza fara ngauri ndi a ḓivha zwo ri mudzimu u na nṋe mara tshifhinga tshinzhi riṋe ri a hana izwo ra hana u zwi ḓivha zwo ri nṋe ndi khou tshimbila kana ndi khou ḓiraiva goloi kana huṅwe na huṅwe nda vha hone nṋe ndo fariwa nga mudzimu ende arali tshi tshifhinga tsho uri ndi ṱuwe mudzimu u ḓo nṱuwisa ngauri mudzimu ene muṅwe u tou ṱoḓa uri vhathu vha ye hayani hawe hafha yesu o vha a khou ṱuṱuwedza vhafunzwa vha uri vha songo fha vhathu vhane vha nga vhaisa kana vhane vha nga vha vhulaya o vha a khou ṱoḓa vhafunzwa vhavho vha tshi fulufhela mudzimu ngauri u na maanḓa na u kona u londola nṋe kanzhi tshifhinga tshoṱhe ndi tshi khou funza ndi ḓi amba fhungo ḽa uri ndi ḓi amba fhungo ḽa uri nṋe hu na muthu ane nga mbulaya mudzimu asafuni ende hezwo zwithu ndi pfa zwi tshi tou vha mbiluni yanga ngauri ndi ḓivha zwa uri mudzimu ndi ene o faraho zwithu zwoṱhe o fara na vhutshilo ha muthu ende a hu na muthu ane anga ita tshithu arali mudzimu asafuni zwino ndi zwone zwine na vhone vha funa u vha na fulufhelo ḽo raloho vhathu vhashu ri khou tshila kha shango ḽine lufu lwa ofhiwa na u ambiwa nga halo ri si funa u amba nga halo lwa dovha lwa dzhiwa sa u tshinyalelwa fhedzi mudzimu ha zwi dzhii sa u tshinyalelwa u vha tou dzhia ṅwana wawe o vhuyelela hune a funa ya hone fhedzi vhatendi kha vhatendi lufu a si magumo ndi muratho une muthu a u pfuka nga fhasi ha ṱhogomelo ya mudzimu khongola ndi tshiṅwe tshiṱuku tshi vhonalaho tshi nga a tshi na mushumo fhedzi vese hedzi dzi ri funza uri a hu na na nthihi yadzo ine ya nga vha mudzimu a sa zwi ḓivhi zwi amba uri zwoṱhe zwi bvelelaho zwi fhasi ha ndango ya mudzimu na ro ndi khou ṱoḓa u vhudza na vha muṱa uri zwoṱhe zwi bvelelaho zwi fhasi ha ndango ya mudzimu kha vha ri ndi fhedzisa ya mafhungo samusi ri si na tshifhinganya avha namusi ri khou tshila kha tshifhinga tshilemelaho tshine vhuvhi ha ṋea maanḓa lu ofhisaho ndo humbula uri ndi nga si ṱuwa hafha ndi songo amba nga vhuvhi ri khou tshila kha tshifhinga tshine vhathu vha ri zwivhi ndi zwivhuya ndi zwivhi ri khou tshila nga tshifhinga tshi no nga Sodomu na Gomora nga tshifhinga hetsho vho vha tshi nwa vho vha tshi ḽa vho vha tshi ita zwa vhuṱudzi hune munna a lala na munna ngaye hune musadzi a lala na musadzi ngaye ho vha tshi ita zwa vhudzekani nga nṱambi ngano vhanna vha tshi dzhiela na vhasadzi vhanna vha tshi tshipa vhasadzi na vhana na ṋamusi zwo tou ralo vhanna vha khou lala na vhushiye zwi sumbedza uri ri Sodomu na Gomora kha vha ri ndi fhedzi nga heyi nḓila kha Mateyu 11:28 iri iḓani ha nṋe noṱhe no lemelwaho no dziamedzwaho nga mihwalo ndi ḓo ni ruvhula ḓivhedzeni jogo yanga ni gude nga nṋe ndo vuḓa ndi na mbilu ya u ḓiṱungufhadza ndi yone ni tshi ḓo rudza mbilu a vha ḓo pfa ndi yone ni tshi ḓo rudza mbilu ngo ya kha Yesu Kristo ndi yone ndi tshi ḓo rudza mbilu ngo ndi ḓo dzula ndo takala ngo vha na Kristo uri jogo yanga i gogoni muhwalo wanga u lemeli zwi rudzaho mbilu ya muthu ndi u dzula milenzheni ya Yesu nda thetshelesa zwine a amba nda guda na nga vhutshilo hawe ndi u ḓivha uri u na Yesu a vhofhi tshithu ndi u ḓivha uri u na Yesu ri konḓelela na zwivhavhaho ndi u ḓivha uri ri na Yesu ri kona u ṱanganedza zwi sa ṱanganedzei ndi u ḓivha uri ri na Yesu maḓumbu a fhumula ndi u ḓivha uri ri na Yesu ri kunda Saṱhane na nṋe ndi khou vha ramba uri vha ye kha Yesu Kristo ṋamusi uri vha wane u rula ha mbilu yavho kha ri rabele muṋe washu mudzimu washu vhone musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi ri khou ḓa phanḓa havho nga tshina tshifhinga ro ṱutshelwa nga khonani yashu shaka ḽashu mme yashu ri humbele uri muṋe washu vhone vha ḓivha dzimbilu dzashu dzoṱhe vha ḓivha na dzimbilu dza muṱa hoyu vha ḓivha na vhathu vho kuleya nungo tshoṱhe fhedzi vhone vha kona u vha takula vha vhaisa nṱha ri humbele uri muṋe washu khotsi kha vha vhe navho nga tshifhinga hetshi tshi lemelaho namusi ri tshi khou ya ngei mavhiḓani
vave navo uri vone va huliswe rine rituku bali dzina la Yesu Kristo mrina washo amen. unetilinga vopfuka peji dzinosvika 10 unozvamba uri machiri kuvaramba vadhekerekeni apa vade vatecheresewo nechiringanenge vachipesiti peji 10 but question kuvanesa inina kutama vavutsa nakutama vachipindura ara zvichikonadzera vavo parufuni rufu varuwo pana vari evi amazori hayo kavaeka jesu ndowana ruimbo roudziwa korarara jia 1 hours dazveda zvinoreka chipinga asingoyavaka vachiwa tina 7 minutes ya ubva pakerekeni udzidzani yava zvambazoreva 1 hour refara rekutamo vari kuvavoni morara vamwe vakuusonga mani vakufanira kuti isa mara kukonderera uri mushumo wa muchindiro muchimbiri norikoyaka ruimbo rizoumera vomudhau jeni vone vasendera vomudhau jeni vachisendera vadzava vakuritusa kaundudzo richimbirisana rikoyaka namba 33 midha chipambano namba 33 vari mabhambiri ene kwevadzirawo kavafarira mabhambiri moraro varina epe kavavhure epe namba 33 midha chipambano uru rungarurwa rotoriwo gavavavora vomudhau J Joyce vave vakudzidzanya vakonovamba zvikudzidzanya yavo nzimukaro achirisana midha chipambanoni 33 Midha chipambanoni ndonetani mushai that's why kuencourage uri hushumela dzisaungo vane vafanira kupa zvine hava vakwamba uri vazidoriyana musi richibva pachinya order ndolivuwa doresha vatu vote dzinani la manda la mchitsi wa shona Yesu Kristo ime nendo imawo apa atingodera zvithu zvonotodinali zvine ndadoamba zvone itova khumbelo sa muta uri arali vone vatenda kuita zvine rakovaombera zvone vada kuritikisa zvone zvino khumbelo yashu ndeuri musi richiita kuhamba ari kuviyara yakuya kwayakaina yamaridha ashandima kuchimbirere kwashu kudova kwauri goloi ine yadova ipanda ndiyo walawo kamera goloi inokotevera ndiya uwala mufu washu goloi ine yadotevera ndi ine yadova yowala vafunzi vogadisi na vamwe vagonotevera dzi family cars rine vamwe rothe
ngauri ro ḓa fhano u fhelekedza mishu. Ndi khou humbela uri ri songo fhelekedza vhone, ri fhelekedzeni mavho nga nḓila ye ra humbela ngayo. Ri ḓo bva nga heyi nḓila yanga ngeno livhuwa. Ro swika kha tshipiḓa tsha u fhedzisela, vha tshi amba havhaḽa muthu vha nkwama navho vha sa khou tou amba zwo dina, vha kona u vhekanya maipfi vha vhudzika zwavhuḓi. Vho fhambana na nṋe zwiṱuku, mudzimu kha ri tonde kha ri farisi. Vhukoni wa mudzimu ro swika kha tshipiḓa tsha u fhedzisela, ri ḓo humbela mukalaha mugudisi vha ri itela thabelo ya uri ni bve hafha. Ndi senior citizen ya kereke, ndi vhona uri vha dovha vha vha senior citizen ino yelana na kha tshaima u tshi vha sedza vha vhono vha muhulwane. Ari rabele mudzimu washu khotsi ya murena washu Yesu Kristo, musiki washu, mudzimu muhulu we a sika zwithu zwoṱhe. Ri a u livhuwa khotsi ngauri wo ri funa zwingafha, wa rumela Yesu Kristo murwa wa fhano shangoni uri vhoṱhe vha mutendaho vha si lovhe vha wane vhutshilo tshoṱhe. Mudzimu a ri funa, mudzimu a tshilidzi, ri a u livhuwa. Wo ri konisa u ḓa ra kuvhangana hafha nga hetsho tshifhinga ri tshi bva fhethu ho fhambanaho, ndi wo ri tshimbidzaho. Mudzimu a lufuno, mudzimu a tshilidzi, ri dovha hafhu ra livhuwa na pfunzo ye ya vha i khou funziwa, ri tshi humbela kha iwo ri khotsi kha i dzhene kha riṋe ri kone u zwi ḓivha zwa uri vhutshilo hashu a ri vhulauli. Mudzimu a lufuno, mudzimu a tshilidzi, naho zwo ralo ri dovha ra humbelela khotsi vha muṱa vhane vha vha vhone vho vhaisalaho dzimbiluni zwihulwane uri khotsi vha khwaṱhise nga muya wavho, vha konise. Mudzimu washu kha tshino tshifhinga ri tshi khou ṱuwa ri tshi khou ya ngei hune ha eḓelwa hone tshoṱhe, ri range phanḓa uri tshimbidze ri swike mushumo wa tshimbile nga nḓila yavhuḓi. Muṋe washu ri humbela ri na lutendo na fulufhelo nga dzina ḽa Yesu Kristo, amen. Ri ḓo Batsula Bachirabela Bafunziwa Bayesu Batsikota Babare Yakosi Watadu Rumba Muya Rumba Muya
ro livhuwa a ri tu ri khou lingedza u arrangea uri ri nga shumisana hani uri hu si vhe na huṅwe khou itiwa zwiṅwe zwa siko vhilingani ngoralo ra ri khou amba na mutshimbidza mushumo wanga hangei zwino uri ri nga shumisana hani ri kha ḓi lwa nazwo zwiṅwe zwi ḓo tandululwa nga zwoṱhe henefha ri khou shuma ngoralo zwe ra tendelana mara ndi zwa uri ḓo shumisa mufunzi muthihi kha u tsitsa vhulalo vhane vha vha vho ṋetshilinganedza ra shumisa mufunzi muṅwe nga hangeini vha ḓo vha vhone vhane ita tombo ra kona u vhona uri ri nga itisa hani ra tendelana na zwa uri riṋe ri na nyimbo dza tshetshe dzine ra ita ri tshi imba dza wo vula nga hangei ahone kha vule u hone mufunza mushumo ri kombela vhafunzi vho munwana vha vule o mushumo woṱhe dzithabelo hafha ndi ya khorombi nga hafhanoni hafha ndi vhafunzi vho munwana ro livhuwa a hu na muswa kha vhiwe noṱhe ari kwatamusele zwifhaṱuwo zwashu fhasi ri fano u awedza masalela a vhana vhavho ro ḓa ri fhasi ha ambrela nthihi ya u pfhi vhana vha mudzimu yehova nḓila heyi vhone vho to zwi amba uri a ni ḓivhi riṋe ri ḓo tea u to sala vhone nga murahu honeha maitele ri ḓo ḓi shumisa ane aḽa a lini na lini a u swita a u dzumba maguni muṋe wanga kha vha ime na riṋe vha tshimbile na riṋe kha tshikhathi tsha u fhedzisa kha nyito ya nḓala dza muthu huno vha ime na riṋe vhunga mimuya yashu yo pwyashekana dzimbiluni dzashu yehova ri ya vha livhuwa amen ri ḓo gumbela vho ṋetshilinganedza vha ḓo vha vhone vha no ḓo ri itela thero ya u vhulunga zwi amba zwo ri vho ṋetshilinganedza vha tshi fhedza ri ḓo tenda uri kha ri ite mbulungo kha masia oṱhe mudzimu kha vhe a tshi ri tonda kha vhe a tshi ri farisa mudzimu kha ri tonde kha ri farise vho ṋetshilinganedza a ri ḓivhi voice i ḓo tendana mara a ri lingedze ndo livhuwa mutshimbidza mushumo kwa tshifhinga hetshi tshine tshifhinga tshinzhi ndo fara mushumo uyu a thi funzi mavhidani i tou vhala vese zwine vhone vha ḓo zwi thetshelesa i tshi fhedza ḓo mbo ḓi tsitsa vhulalo zwine ṱhamusi nda vha ndo ḓo vhala zwone zwino ri ḓo vhala Korintiya u thoma 15 verse u thoma kha 35 muṅwe a nga ḓiri ri ḓo tou ita hani vhafu vha tshi vuwa vha ḓo vuwa vhe kha muvhiliḓe u tsilo ḽi ngafhani a u ḓivhi uri u tshi gobela mbeu a imeli i songo thoma ya fa nahone tshine wa gobela a si tshimele i tou vha thoro zwayo i nga ḓivha ya goroi kana iṅwevho i tshi khou simuwa ndi mudzimu ane a ṋea iṅwe na iṅwe tshivhumbeo tshayo hu ḓi nga ṋama dza zwi tshilaho a dzi fani vhathu vha na yavho zwipuka zwi na yazwo zwiṋoni dzi na yazwo khovhe dzi na yadzo ha dovha ha vha na zwisikwa zwa ngei ṱaḓulu na zwa fhano fhasi vhugala ha zwisikwa zwa ngei ṱaḓulu ho fhambana na vhugala ha zwa no fhano fhasi ḓuvha ḽi na vhugala havho ngeno ṅwedzi u na hawovo nga ngei ṋeledzi dzi na hadzovo na dzone ṋeledzi a dzi penyi u fana zwi ḓi nga vhafu vha tshi vuwa zwi ḓo tou ralo muvhili une ra u gobela ndi u tshinyalaho musi hu tshi vho vuswa a u tsha tshinyala muvhili une ra u gobela ndi u nyadzeaho musi u tshi vho vuswa u vha wa vhugala muvhili une ra gobela u shaya nungo musi u tshi vho vuswa u vha na nungo muvhili une ra gobela ndi une wa langwa nga tsiko yawo musi u tshi vho vuswa u vho ḓo langwa nga muya wa mudzimu fhedzi hu na muvhili une wa langwa nga tsiko yawo ha dovha ha vha na muvhili u langwa nga muya wa mudzimu na maṅwalo a ri adamu muthu wa u thoma o vha tshisikwa tshi tshilaho hone adamu wa u fhiledza
avamuya ane uchiro honeha muvili wa uthoma asi ula ulangwaho nga muya wa mudzimu ndi une walangwa nga tsiko yawo akona utevhela ulangwaho nga muya wa mudzimu muthu wa uthoma o vhumwa nga bvumba ndi wa shango wa vhuvhili u baṱaḓulu va shango vho dzhia khotsi yavho wa shango vhaṱaḓulu vho dzhia wa ṱaḓulu u nga ro vha ri tshi fana na uḽa o vhungwaho nga bvumba ri ḓo fana na uḽa wa ṱaḓulu sa zwenezwo vashu thani ndi ni vhudze muthu a nga si kone u dzhena muvhusoni wa mudzimu o tou ralo tshi tshinyalaho tshi nga si kone u vha tshithihi na zwi sa tshinyale zwino ndi ni pfulela tshipili ya fitshi a ri nga fi roṱhe u shandukiswa ri ḓo tou shandukiswa roṱhe khathihi fhedzi nga u kovhedza ito musi lufhalafhala lwa vhufhelo ha shango lutshilila vhafu vha ḓo vuwa vhe kha muvhili u sa sini rine vhapenyi rambo ḓi shandukiswavho ndi uri hezwi no zwi lovhaho zwi fanela u ambadzwa muvhili u sa lobi zwi faho zwi fanela u ambadzwa muvhili u sa pfi zwenezwo musi hezwi no zwi lovhaho zwi tshi ambadzwa muvhili u sa lobi zwi faho zwi tshi ambadzwa muvhili u sa tsha ḓo fa ndi hone maṅwalo a tshi ḓo vha o khunyela ane a ri lufu lofa gundo ḽo khunyelea lufuwe gundo ḽa u lingafhi iwe lufu luvholelo lwa lungafhi zwino kari tsitse va ANC nga hafha amarika va kombela uri zwezwi vhulalo vhukhotsi a ri songo imba luimbo ri thome vha ite zwine vha khou ita zwone vho humbela kha ri vha tendele mudzimu kha ri tonde ngoralo hamba kahle mkhonto wenkonzo wesizwe hamba kahle mkhonto wenkonzo wesizwe tina vakwemkonzo sisisele ukuwabulala onala mabundu tina vakwemkonzo sisisele ukuwabulala onala mabundu hamba livhuwa vhulalo vhu ḓo vha vhu khou tsa vhangeo vha ḓo vha vha nga ḓana luimbo kana arali khou vhona na uniform hu na zwine vha ita vha ite mudzimu kha vha tshi ri tonda kha ri farise ngoralo ngoralo Joine, kotenda joine. Hapa na vala vachividzo arali varegi ari wane luimbo nawo ichitova vhese mbiri vhese tharu kana mbiri zvadzo ngavaripe luimbo
mzimka wa chikon iko jia number 4 kule ene mabambiri number 4 wane yes number 4 ene po kama bambiri namba minika apple number 33 ka apple vane baba number 4 rinapo wana vese mbili mzimka wa chikon Ritezani chawe, urine ya teta kandira, ritieta ene, ugirana rine, nakamote bane batena, ulupera, unga usitena, Iwendira ine rama imakayo onesisya una nagoreta duru cheza chawe chia onera ngangania nyoko ubutungu Une angakari chitena ulupera unga usitena iwendira ine rama imakayo uwaro arina imichumba yacu wofunga utungua ndoto sinyuo ya mbiru ziashudu kwaza ratenda afulu vera ubunga usitena iwendira ine rama imakayo oringa sitaruse takarona butu usi uisa zotekaye murarowa miru Undisavane batenda chote fulu vera unga usitena iwendira ine ranga imakayo
chilidzima kidimisa dembe mdau ndiambara mangirasi zvino tina mangirasi apo chilidzima kidimisa dembe mdau ndivone vane vadori varera tombo ndivone vanodori tibulera tombo wauvala purupelo mamatoni na musiwa mapoli na mulanga vadotusana no vadovala mumwe vadovala vatusana novea maluva ngoralo mudzimu karisona ndoli buwa vovala havasendera ndandikohumbera uri vautibhura tombo vasvike vaimeka position dzautibhura wauvala aime petone adokona uri achivala avone zvavudi vovala kasendere naene kaposition yovala sazvevamba votibhura va kaposition vovala ukosendera tonga ndingapa la kwa vovala ndingapa vovala naene ukosendera tonga zoita zvinhu okay navo vea maluva ari vasendedzi navo vea maluva vave vakosendera navona purupelo mamatoni musiwa mapoli votangana ndikava ndimulanga vasingovilera tongoambara mangirasi kana ndigeli makongo zvaye vote ava tivenda vavala vasikosendera veite mushumo tenda zvachimbiri vasatu ita chituna chitii ndotoma ngauamba yetu zvinenda kuzivona ndikozvifuna kazviliwa zvote chinenda chifunesa ndichakalaka ngauri kutangana zvitu zvinofambana nawo hapa petu otangana chimjana charu dzine dzangaitori udipe apa petu otangana muvuso unaogoriranga panda wa ANC riyavatoga ngauri richinyakabhadhadzo yamushumoni rirakavo haima Church of Christ vavone dzikereke dzadzimishonari vasongodzidyera pasi ndidzone dzotombozvisibhadherana zvikoro hajena manese vadziva novameyara vomahosi vatoda nese uri vave navuchivo auna rizini yori ANC chimba ripumule ngauri ridova toda machero auna rizini yori Church of Christ ichikoimba radhitonga raridzidivi ridova toda machero auna rizini yori nese livachikoimba vasapimba nese likoimba lidova tava vatonikoda zvino ANC ari vasungoimba dzachizulu rikopumudzwa ngori aridzidivi tivadzazorivhenda richizavaladza rimba dzajesu kana nadzinonga dzajesu nga tuni yajesu avaimbe dzone rizopfumela rote riyavafuna ari vavengi vatodhina ngosaripa lumba dzonakawo zvino ndikitori luimboyi valuimbe vatsakoimba vavatanu rirote roda ukawedza vatu vashu ngeno vachimba vamanese kavaimbe rizopfumela ngeno va Church of Christ kana ye ndiprese kavaprese rihone haleluya andidopfa amen yakuma haleluya riwela mini rivatsurote haleluya zvino ikereke yachirei handafa ndingaelita dhulu tamadzanga zvine ndakonyangozviyamba zvoiteya mingwahani ya more than 2000
yo fhiraho zwi tshi itea zwo itea nga tshifhinga tsha Hosiya a tshi khou thuthekanya zwifho na mavhiḓa oṱhe a vha o itiwa a kumedzelwa kha zwifho. Then ari a tshi khou fhisekanya a imisa maṱo zwi amba uri a lavhelesa a vhona hu na tshiga vha ḓivha zwiṅwe zwiga zwi a vha kombetshedza uri vha vhudzisa uri ndi mini. Then a tshi vhudzisa a vhudziwa phindulo ya uri hetshiḽa ndi tshiga tsha tshalo tshine tsho vha ndi tsha muporofita we a ḓo ḓa a porofita zwenezwi zwine iwe wa khou zwi ita. Vha ḓivha hoḽa munna fandu wa luvalo a ṱhonifha tshiga tshetsho a ri nga litshiwe na marambo awe a awele. Khonani dzanga hafha a ri khou vhetshela tombo u decorate no vhonelewa ri khou itela uri na murafho u ḓaho rine ro no fhira ngauri vha ya zwi ḓivha na vhone vha khou tamba bugu vha ḓo ende kha roṱhe ri hafha hu na ane a khou thoma u fa hu nga thoma vhone vho ntsedzaho ana nṋe ndine nda khou vha vhudza hu na namba 1 na namba mutshila hafha kha vha lavhelese muneiba vha musumbe nga musumba vhaloi kha minwe yoṱhe hu na muṅwe wa vhuḓisi ndi musumba vhaloi vhewe ni sa ḓivhi Tshivenḓa musumba vhaloi ndi hoyu muṅwe hoyu muloi ndi witshi vha songo vha si musumba vha songo mu vhudza uri you are next kha vha songo tou tsungudza ṱhoho ngori hu na vho no fa anga hangwa u lala nḓuni ṋamusi mara thama dzanga mafhungo ndi a uri hu na namba 1 hafha. Zwino musi ri tshi ḓo fa nga vhuya nga murahu ha musi hu tshi ḓo fhela mirafho na mirafho vhone vha tsinde u bva kha vhana vhavho na ḽa vhana vha vhana vhavho vha ḓo tea uri vha ḓe vha ri hafha ho eḓela nnyi o begwaho lini a lovha lini a vhulungwa lini roṱhe rine zwi tshi itiwa hafha ri ḓo vha ri si tsheo ri ḓo vha ri si tsheo vha ḓivha na muvhuso no pfuma hani u tshi khou nyaga u bveledza fhethu u ḓo u ṱhonifha hafha fhethu nga mulandu wa uri hu na zwiga zwo vhewaho havha hu sina tombo vha ḓo pfa tshipfi badeko ḓo fhira nga hanefho ende vhone vha ḓo tou vhudziwa pfhi kha vha dzhie masalela a vha havho mara havha hu na tshiga hetshi zwi a konḓa vha nga tshi ḓe vha fhaṱa moḽo hafhanoni. Haleluya. Zwino nṋe ndi khou ri ro swika kha tshifhinga tshine ri ḓo tea u zwi ḓivha uri hezwi zwiga hezwi ndi zwo thusa murafho na murafho. Ndi khou nyaga u fhedza nga nḓila hei nṋe ndi a ḓivhudzisa uri hone nṋe ndi tshi fa hu tshi ḓo itiwa tombo ndo vhudza vhathu vhanga uri ndi vhulungelwe kerekeni hafhaḽa hune nda vha mfunzi hone. Zwino hu na vhaḽa vha hashu vha sa dzheni kereke vha no pfha na badi no ri nṋe ndo pfha ndi sa dai fora vha ḓise fora a thi ḓivhi zwa uri vha ḓo tou zwi ita hani ndi ḓo ḽi daha ndo no fa. Zwino a thi ḓivhivho kha vhewo vha lushaka nṋe ri ḓo guma kho vhea tombo zwo ri vhewe ro no vhea tombo ni ḓo ita ni na ri dzheneleli rine a ri iti mini a ri dzheneleli a ri dzheni fhethu mara ndi tshi khou nyaga u amba uri honeha tshiga hetshi ri khou tshi vhetshela u ṱalusa arali hu na muthu o vhulungoho hafha a songo itelwa tombo nga 1990 nda ri vhone kha vha yo sumba tombo ḽa khotsi yavho vha eḓelwa hafha vha ḓo baleliwa a ri bonya maṱo ndi ite thabelo vha wavhuḓi dzina ḽavho ndi dzina ḽi re nṱha ha madzina oṱhe ro swika hafha ngauri ri ḓivha vhone. Amen. Ndi ri ḓo ri ro fhumulisa zwezwi roṱhe ri khou ṋea ṱhonifho yo fhedzisela ri tende vha u tibula vha tshi tibula. Zwino zwezwi vha khou yo tibula a thi tu ṱangana na fomula ya kutibulele Bivhilini. Bivhili yo hulesa hu na ane o no i wana ha thu mbudza a tshi mbudza ndi ḓo kona u amba uri zwi thomwa nga ṱhohoni kana zwi thomwa nga milenzheni
Zvino veo vatibvuri ndi cheo yaveiwe asi cheo ya rine nichitibvura nitibvure nodzika ngauri azviambi zvori nidodzinorotibvura ndi chimwe opportunity chinei rotoninanga vukati yavanji ndanudhigedhavo nichiita zvithu nichibva chikoroni ni haya nimbogidhima nichibva muchimoni ni haya nimbogidhima nichibva kerekeni ni haya nahapa zvino tindiona petu kuti une tsikani karitibhure rinodaropumura nangeno ndiuhone korombi nampo korombi kadhuri anakotibhura ngangeno kavatibhure vono jenawo mushumoni ngangeno ndichiridzi magidhimisa madhembe mudau vonobhura tombo vohuone korombi nampo rivone vosiyebha vapo vara tombo ndangeno ndoveya vaviri apa tichadhiva zori anodovara ndinyi mara ono anodovara zoruka ringavara ngangeno kone pare kavavale kavavale vosiyebha kavarivare kavakovachikokamuya lichirere vachikodiveya maruva nganengeyo ari achivariwa avavale kavarereni magidimisa masiya azvifariru obebiwa nga 1945 June 12 varisiya nga 2026 January nga 27 vavurungwa nga 2026 nga January nga 31 2 Timothy chapter 4 verse 7 I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. rolivuwa voveya maruva avaveye vavochipa chikuwa musa I fought the good fight, finished the race. Watamavo zva mumwayo vochikoloni wevovo vochitana vari vane vadhuru vatisane vaveye maruva kavaveye vachikotisana vene vavo makungo vomulanga navamwe vote avatisane muchimbo chimbiri ndovatusanepo uri zvinakerere zvivonale zvodzidzanira naunovo makadza varina vane vava mtiti vatuise nda havamudhise vadovakopedzisa vaya maruva havamudhise yavo itodiambera havambi apani karitendezvo izvo vari dzedzi dzoimawo dzabhleke dzikuamba mapungo oraro namishumo ori musana niwagai korombi ava vatu vanga vazvidzivi musanano kwamba niwagai vakuzvipfa zvikwinyenyanya rolivuwa hapa rina ANC rina sanko rina civic chiticha zvezvo kana zvidoshuma votati divi mara havadzidzanye vaitori muchimo chimbire vavudere nawo nenga chipinga Amandla Awetu Amandla Awetu Long live Cyril Ramaphosa, long live Amandla Awetu ndikolipuwa muchimudza mushumo vadhodha vasivhiki vahamba richipedza wahamba ari kuyagonla chipinga muchimudza mushumo ngauri hono ndi mwaha wa khetho ari yakutuwa rokwatisa vakheti apa vayo vakaballot box vokwata
no a ri nga ḽi tshifhinga ndi thoma ngo ṱhonifha murangaphanḓa washu vho mahosi ri a zwi ḓivha ndi meyara washu wa kale wa thulamela mara vha ngei kha tshiṱiriki kha masipala wa tshiṱiriki wa Vhembe rine ro tou ḓafha u fhelekedza mukegulu vhane vha vha muraḓo wa African National Congress ro no ambesa zwinzhi mulovha ro fhiwa tshipiḓa so namusi ri khou tou ḓa hai ro takalela vha muṱa ngauri ro vhona vho vhea ḽisole ḽashu zwavhuḓi muya wavho kha u lale nga mulalo vhasivika vha fhedzise vha ri mbo ḓi dzina ḽa mudzimu kha ḽi renda kha vha ri ndi thome ri fukise ḽinoni hezwi zwiyevheve zwi re kha tsha vhuvhili vha vhudze hoyo we a sa kone u ḓa fhano nga u tou dzula a tshi zwi ḓivha uri iṱo ḽo vhona hu si ḽanga ḽa vhadzulapo avha vho imaho hafhano ntiri vha mbudza uri vha ḓo zwi pfa luvholela lu no dzula khavho havho vhaṅwe vhathu vha pfa nga ri khou tamba hezwi ro welwa nga u rali vha khou ita zwiḽa na zwino iṅwe phoshi ya hone nda ndi khou i pfa ndi tshi khou bva nga matsheloni a vhaho hafhano kha vha swikiselwe mulaedza wa uri haya mafhungo a serious naho vha hone dzibuguni ri ḓo ḓisa tshelede eyo ri sa ḓe ri ḓo vhonaha uri vha ḓo tikwa nga nnyi arali vha sa funi u tika vhaṅwe vha muṱa uyu ro tshimbila na mukegulu zwavhuḓi na rine ri a guma hanefha sa vhafunzi vha ri rine ri fhedza hafhanoni na vhiwe zwo salaho zwi zwa nnḓani zwa vheiwe mara tsho salaho elelwani murena maḓuvha oṱhe o salaho ngauri ri ḓivhi uri ndi nnyi ane a khou tevhela ni ite zwo lugaho ni luso ita zwe havha mme mubebi kha rine vha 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 tshi khou ri funza ndi hone ni tshi ḓo kona u vhona na u dzhena hangei kha muvhuso u ḓaho vhadzulapo wa zone 4 way na musi thi ro zwi vhona mushumo wo fhela zwavhuḓi kha ri dovhe hafhu ri tshimbidze mafhungo ashu ka order hangei muḓini a vhana space tsho dzula na thundu yavho u ya nga zwifhinga zwo ralaedzana zwone vhathu vha mbo ḓi ya vha tshi doba zwitulo zwavho vha ye vha tshi doba zwitulo zwavho zwi mbo ḓi balangana a huna thundu na nthihi ine ya ḓo ri tshi ḽavhuraru ya vha etshe yo swiyelelwa ngei muḓini thundu dzoṱhe dzi khou tea u vha dzo ṱuwa a vha litsho lemedza vha muṱa kha vha litsho ita zwo ḓiḓivha khwine uri ne ri ḓo rwa special a vha ite zwithu nga order zwithu zwi tshimbile nga nḓila kha ri tshimbile nga u ralo ndaa vha livhuwa a ri dzhii vhathu vho livhuwa a no ḓo fhedzisela zwi amba zwori a u ḓo ḓi to zwo no livhuwaho zwiṅwe ḓo zwi pfhuka nga ngeno ri na vho Mdau Joyce vha ḓo ḓa ngeno phanḓa nga ngeyo vha ḓo ḓivhidza vho livhuwa ri khou tou shavha uri ḽiṅwe ḓuvha ḽaini huṅwe ndi nga vha dzi mbili kana dzi siho zwino ravho vha litshisa mudzimu kavhe a tshi ri tswanda a tshi ri farisa nga ngeno ndi vho Mr N Paduli vha nḓivhadzo na u livhuwa vho N Paduli kha musi unga thoma nese hai zwoṱhe zwo naka Paduli vhona hafha uri mutshimbidza mushumo u ḓo ḽafhi hange wa vho ngo amba ai vha khou ita uri ri bvise maṱuku ndi tama u resha vhathu vhoṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa mutshidzi washu na vha Yesu Kristo amen muthu wo tou thoma u mu livhuwa ndi ene musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi o ri konisaho u vha hone hafha u ḓo fhelekedza zwo salaho zwa miyashu makhadzi washu uri vha lale nga mulalo ndi ḓo ri ndi sathu hangwa nda livhuwa vhakereke nga maanḓa thi tou funa u topola vhathu nga madzina mara vha mpfhesesa mudzimu na vhakereke ndi vhone vhathu vha vhuṱhogwesa kha nṋe ndi a tama u livhuwa vhathu vha tshivhidzo tsha Church of Christ nga nḓila ye vha ri tika u bva ḓuvha ḽo thoma vha tshi khou ri phupha zwilonda vha ri vhudzana nga u konḓelela hemi yashu vha konḓelela u vhuya u swika mafhedziseloni ihina ro fara ri ḓo konḓelela rine vha magidimisa u shumela murena
khou livhuwa zwinzhi na vho Nefali na vhathu vhavho, ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi ḓo livhuwa vho Nefali hafha vha sa ḓo nkwatela sa mutshimbidza mushumo uri vho ri tshimbidzela mushumo washu zwavhuḓi, na vhukati ha vhege vha vho khou ḓi ita vha tshi rothela na ṋamusi vho ḓi isa phanḓa, na vhoṱhe vhe vha vha khou tshimbidza mishumo zwavhuḓi. Ri khou livhuwa zwinzhi. U nga ri mini kha lushaka holu lune vho litsha zwoṱhe vha tshi bva kule na tsini, vho pfha uri vha Ha Magidimisa vho welwa, vha vhona zwo fanela uri vha ḓe vha vhe na riṋe kha ḓuvha, nga maanḓa kha ḓuvha heḽi ḽo fhedzisela ḽine ḽi a konḓa vhukuma. Ri khou zwi livhuwa zwinzhi nga maanḓa, ri khou livhuwa nga maanḓesesa sesa. Nḓivhadzo dzi gathi, nṋe ndi tenda kha uri bodo yo bikaho ndi nthihi. Mafhungo mahulwane ndi oda fhedzi ine ra khou humbela yone. Ri na vhaeni vhashu vha no bva kule na vhathu vhashu vha kereke, ri ḓo ri vha ye hafhaḽa dendeni, ndi hone hune vha ḓo thusalea hone. Lushaka lwoṱhe na dzi in-laws dzashu dza Magidimisa vha ḓo dzhena muṱani, ndi hune ra ḓo heledzana haningei. Vhathu vhoṱhe havha vhane ra vha funesa na vhone vha tshi ri funa ro zwi vhona. Huṅwe na huṅwe hune vha khou vhona saving point i hone, kha vha shavhele khayo. Ri ḓo swika ri tshi amba na vhasevi vhashu uri vha ṱavhanyedze uri itela uri vhathu zwi tshimbile u ṱavhanya. Ri khou livhuwa zwinzhi. U tshi nga fha nḓivhadzo heyi kha lushaka, vhane vha sathu joinaho society ya Magidimisa, a thi ngo tou rumiwa ndi khou ḓi ruma, ndo vhona u tshi nga u na zwifhaṱo zwinzhi zwi no khou salela murahu. Kha ri litshe vhuṱudzeṱudze. Society ya lushaka a i khou itelwa tshelede, i khou itelwa lushaka uri ri ḓivhane. Ri sa ḓo ḓi wana vhana vhashu a tshi ri ndo tama luvha gai gai, vha wana ndi ṅwana wa murafho wavho vhone. Zwino society ya lushaka mushumo wayo ndi uri vhathu kha ri ḓivhane nga generation nga generation, na u funza vhana vhashu uri u funana zwi vhuṱhogwa. Mme yashu vho sia vho ṱavhanya uri funza uri lufuno ndi mini. A ri ise phanḓa nga u funana vhathu vha Magidimisa ngo ḓa ra joina society tsha Magidimisa. Ndi khou livhuwa. Vho Koronḓi vhone vho vulisa musi. Nṋe ndi ḓo valisa. Mara nṋe ndi ḓo valisa, vhone vho vulisa. Vho Makhavu voice yavho i nga kwama vhathu vhoṱhe musi. Hu pfuno zwo hangweaho. Vha ḓo dzhena nga ngomu nḓuni sitting room, ndi hone hune vha ḓo vha vho swielelwa hone. Vha mpfarelo u vha hangwa. Ndo livhuwa. Ri khou valisa nga vho Munwana kana nga vho Makhavu vho Maanḓa oṱhe ro ri tshi thoma mushumo hounoni nga ngoho ra vha vhidzelela, ro vha vhona vha vhukati ha vho riṋe thungo dzoṱhe. A huna na tshithihi tshe ri dzi fhulufhela. Fhulufhelo ḽeneḽo ndi ḽone ḽo itaho zwo ri ri mbo ḓi namba ri vhe fhethu huthihi, ra amba nga mulomo muthihi. Mushumo wo naka, ndi zwone muṋe wa vhoṱhe, ro konḓelela zwoṱhe sa vhana vha mme muthihi. Muṋe wa vhoṱhe Joe fara maanḓa oṱhe, zwa zwino ri a balangana, ri a ho fhambananaho, ri nazwo zwo tou raliho. Hezwi zwo raliho muṋe wa vhoṱhe Joe fara maanḓa kha dzi dzule nga ngomu dzimbiluni dzashu. Zwo hulwane musi ro no pfha mafhungo a vhone o ambiwa u bva tshelege ya thoma u swika zwino. Ri kha uri mudzimu wenu musi ri tshi swika ngei hayani sa izwi ro vhudziwa mafhungo, ri kha uri kha vha shulufhadze zwiḽiwa zwine vhathu vha ḓo vha vha tshi khou ḽa, ngauri i ṱali vhone mudzimu vha shulufhadza zwi vha zwo shulufhadziwa. Ndi zwone nḓila kha dzi tshene, ro rangwa phanḓa nga Jesu Kristo mutshidzi wa vhoṱhe. Amen. Ro livhuwa vhathu vho humbeliwa uri tshi swika muṱani order. Vha ḓo ḓi wana vho hu na vhaṅwe hanengei vha si khou itaho order. Thank you.
Okay, how does it come in?